Innbyggður. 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 Fallhlíf. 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 Eyja. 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 Til. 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 Ætla. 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 Röð. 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 Áfram. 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 Afrita. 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 Vinnustofa. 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 Hvað? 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 Innbyggður. Innbyggður. Fallhlíf. Fallhlíf. Eyja. Eyja. Til. Til. Ætla. Ætla. Röð. Röð. Áfram. Áfram. Afrita. Afrita. Vinnustofa. Vinnustofa. Hvað? Hvað? Hæpni. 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 Ljómandi. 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 Verkefni. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds.
Uppáhalds. Öldungur. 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 Hjónaband. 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 Sjávar. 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 Hefðbundin. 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 Fótur. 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 Setning. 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 Hæpni. Hæpni. Ljómandi. Ljómandi. Verkefni. Verkefni. Uppáhalds. Uppáhalds. Öldungur. Öldungur. Hjónaband. Hjónaband. Sjávar. Sjávar. Hefðbundin. Hefðbundin. Fótur. Fótur. Setning. Setning. Bjóða. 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 Bifreið. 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 Stangir. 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 Vop. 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 Svo. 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 Fyndið. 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 Kvarta. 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 Skáldsaga. Skáldsaga.
Skáldsaga. Skáldsaga. Óþolinn. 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 Hljómtæki. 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 Bjóða. Bjóða. Bifreið. Bifreið. Stangir. Stangir. Vopn. Vopn. Svo. Svo. Fyndið. Fyndið. Kvarta. Kvarta. Skáldsaga. Skáldsaga. Óþolinn. Óþolinn. Hljómtæki. Hljómtæki. Blása. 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 Vilt. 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 Ósammála. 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 Stolt. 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 Frammistaða. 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 Neðst. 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 Kurteis. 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 Þjórfé. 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 Meðlimur. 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 Bros. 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 Blása. Blása. Vilt. Vilt. Ósammála.
Ósamála. Stolt. Stolt. Frammistaða. Frammistaða. Neðst. Neðst. Kurteis. Kurteis. Þjórfé. Þjórfé. Meðlimur. Meðlimur. Brós. Brós. Emerald. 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 Ríkisborgari. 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 Rúlla. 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 Unsa. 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 Regla. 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 Snúningur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Tilgangur. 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 Stormur. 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 Emerald. Emerald. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Rúlla. Rúlla. Unsa. Unsa. Regla. Regla. Snúningur. Snúningur. Annað hvort. Annað hvort. Í alvöru. Í alvöru. Tilgangur. Tilgangur. Stormur. Stormur.
Vísindaleg. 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 Örugglega. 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 Sturtu. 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 Hellir. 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 Gelta. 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 Saman. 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 Stökk. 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 Ímyndunarafl. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Greiði. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Örugglega. Örugglega. Sturtu. Sturtu. Hellir. Hellir. Gelta. Gelta. Saman. Saman. Stökk. Stökk. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Rugla saman. Rugla saman. Greiði. Greiði. Ömurlegt. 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 Rólegur. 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 Hjálm. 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 Útskrifast. Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Skór. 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 Viðauka. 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 Hugsa. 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 Kenna. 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 Gera. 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 Blur. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Rólegur. Rólegur. Hjálm. Hjálm. Útskrifast. Útskrifast. Skór. Skór. Viðauka. Viðauka. Hugsa. Hugsa. Kenna. Kenna. Gera. Gera. Blur. Blur. Sigla. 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 Blaða. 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 Hátíð. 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 Og. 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 Könguló. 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 Af. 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 Veitingastaður. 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 Krabbi. Krabbi.
Krabbi. Krabbi. Ómskoðun. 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 Vanrækslu. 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 Sigla. Sigla. Blaða. Blaða. Hátíð. Hátíð. Og. Og. Könguló. Könguló. Af. Af. Veitingastaður. Veitingastaður. Krabbi. Krabbi. Ómskoðun. Ómskoðun. Vanrækslu. Vanrækslu. Standa. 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 Meiðsli. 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 Þétt. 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 Vitlaus. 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 Menga. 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 Licht. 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 Félagsleg. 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 Fæðing. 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 Skipa. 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 Leiðangur. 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 Standa. Standa. Meiðsli. Meiðsli. Þétt.
Þétt. Vittlaus. Vittlaus. Menga. Menga. Lykt. Lykt. Félagsleg. Félagsleg. Fæðing. Fæðing. Skipa. Skipa. Leiðangur. Leiðangur. Efni. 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 Deyð. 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 Lífið. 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 Skafa. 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 Sjá. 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 Ástand. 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 Stofnunarinnar. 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 Alvarlegt. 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 Hætt. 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 Verja. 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 Efni. Efni. Deyð. Deyð. Lífið. Lífið. Skafa. Skafa. Sjá. Sjá. Ástand. Ástand. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Alvarlegt. Alvarlegt. Hætt. Hætt. Verja. Verja.
Upphrópunar. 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 Samstarfsaðili. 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 Leikskóli. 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 Alþjóðlegt. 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 Orka. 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 Hætta. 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 Bundin. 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 Líffæri. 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 Nutta. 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 Endurvinna. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Leikskóli. Leikskóli. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Orka. Orka. Hætta. Hætta. Bundin. Bundin. Líffæri. Líffæri. Nutta. Nutta. Endurvinna. Endurvinna. Alþingi. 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 Máttur. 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 Vináttu. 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 Hljóður. Hljóður. Hljóður.
Hljóður. Máltíð. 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 Meðvitað. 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 Breyting. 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 Tengingi. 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 Dýragarðinum. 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 Blautur. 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 Alþingi. Alþingi. Máttur. Máttur. Vináttu. Vináttu. Hljóður. Hljóður. Máltíð. Máltíð. Meðvitað. Meðvitað. Breyting. Breyting. Tengingi. Tengingi. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Blautur. Blautur. Vegfarandi. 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 Gæði. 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 Forvitin. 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 Dúf. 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 Fjórðungur. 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 Sjómaður. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Eiturlyf. Eiturlyf.
Eiturlif. Eiturlif. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Háskóli. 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 Vegfarandi. Vegfarandi. Gæði. Gæði. Forvitin. Forvitin. Dúfu. Dúfu. Fjórðungur. Fjórðungur. Sjómaður. Sjómaður. Safna saman. Safna saman. Eiturlif. Eiturlif. Við hliðin á. Við hliðin á. Háskóli. Háskóli. Krakki. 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 Vélmenni. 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 Bank. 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 Dauða. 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 Skjár. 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 Járn. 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 Láta. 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 Útsending. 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 Verkfræði. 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 Varlega. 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 Krakki. Krakki. Vélmenni. Vélmenni. Bank.
Bank. Dauða. Dauða. Skjár. Skjár. Járn. Járn. Láta. Láta. Útsending. Útsending. Verkfræði. Verkfræði. Varlega. Varlega. Veðurfar. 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 Undrandi. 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 Geimskip. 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 Skoðun. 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 Krukku. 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 Armur. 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 Gler. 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 Aðskilnaður. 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 Varið. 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 Kafbátur. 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 Veðurfar. Veðurfar. Undrandi. Undrandi. Geimskip. Geimskip. Skoðun. Skoðun. Krukku. Krukku. Armur. Armur. Gler. Gler. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Varið. Varið. Kafbátur. Kafbátur.
Arkitekt. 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 Gjöf. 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 Erfðafræðilega. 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 Ósk. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Sameina. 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 Verkfræðingur. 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 Þú. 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 Skipta. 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 Neta. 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 Arkitekt. Arkitekt. Gjöf. Gjöf. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Ósk. Ósk. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Sameina. Sameina. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þú. Þú. Skipta. Skipta. Neta. Neta. Frá. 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 Hljóðnemi. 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 Hringja. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði.
Hugmyndafræði. Heilla. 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 Byssu. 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 Dós. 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 Staða. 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 Skartgripir. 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 Kipper. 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 Frau. Frau. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Hringja. Hringja. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Heilla. Heilla. Byssu. Byssu. Dós. Dós. Staða. Staða. Skartgripir. Skartgripir. Kipper. Kipper. Athygli. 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 Körfubolti. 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 Lítið. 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 Heiðarleiki. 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 Vöxtur. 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 Yfirborð. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Skynsamlegt. Skynsamlegt.
Skinsamlegt. Skinsamlegt. Miskilja. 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 Ferðamaður. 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 Athygli. Athygli. Körfubolti. Körfubolti. Lítið. Lítið. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Vöxtur. Vöxtur. Yfirborð. Yfirborð. Benda á. Benda á. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Miskilja. Miskilja. Ferðamaður. Ferðamaður. Teikna. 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 Skell. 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 Passavandi. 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 Árangur. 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 Steak. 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 Beef. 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 Hönnun. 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 Tæki. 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 Undirrita. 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 Sársauki. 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 Teikna. Teikna. Skell. Skell. Passavandi.
Passavandi. Árangur. Árangur. Steik. Steik. Bið. Bið. Hönnun. Hönnun. Tæki. Tæki. Undirrita. Undirrita. Sársauki. Sársauki. Rusl. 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 Professor. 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 Austur. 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 Lúa. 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 Setja. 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 Erfiðleikar. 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 Sap. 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 Skóla. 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 Fyrirfram. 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 Þjóta. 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 Rusl. Rusl. Prófessor. Prófessor. Austur. Austur. Lúa. Lúa. Setja. Setja. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Sap. Sap. Skóla. Skóla. Fyrirfram. Fyrirfram. Þjóta. Þjóta.
Gróft. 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 Saltur. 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 Framleiðandi. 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 Skelfilegt. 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 Kafli. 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 Sýnishorn. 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 Snúa. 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 Jarða. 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 Fyrirkomulag. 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 Líka. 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 Gróft. Gróft. Saltur. Saltur. Framleiðandi. Framleiðandi. Skelfilegt. Skelfilegt. Kafli. Kafli. Sýnishorn. Sýnishorn. Snúa. Snúa. Jarða. Jarða. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Líka. Líka. Málmur. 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 Apa. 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 Dýrmætur. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Reikistjarna.
Reikistjarna. Hvort. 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 Meða. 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 Neikvætt. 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 Kallaður. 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 Sveifla. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Málmur. Málmur. Apa. Apa. Dýrmætur. Dýrmætur. Reikistjarna. Reikistjarna. Hvort. Hvort. Meða. Meða. Neikvætt. Neikvætt. Kallaður. Kallaður. Sveifla. Sveifla. Minna á. Minna á. Vinna. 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 Hanski. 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 Sulta. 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 Það. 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 Sjúkdómar. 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 Pakki. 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 Leon. Leon.
Leon. Leon. Villa. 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 Hæll. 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 Vinna. Vinna. Hanski. Hanski. Sulta. Sulta. Það. Það. Höll. Höll. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Pakki. Pakki. Ljón. Ljón. Villa. Villa. Hæll. Hæll. Skilurði. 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 Þörf. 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 Allt. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Loka. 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 Setja. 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 Gildi. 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 Fylgja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Verð. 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 Skilurði. Skilurði. Þörf. Þörf. Allt.
Allt. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Loka. Loka. Setja. Setja. Gildi. Gildi. Fylgja. Fylgja. Aftur á bak. Aftur á bak. Verð. Verð. Tóbak. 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 Superman. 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 Froskur. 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 Aðstoð. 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 Punt. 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 Heimsálfu. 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 Flag. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Nöyt. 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 Syngja. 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 Tóbak. Tóbak. Superman. Superman. Froskur. Froskur. Aðstoð. Aðstoð. Punt. Punt. Heimsálfu. Heimsálfu. Flag. Flag. Einbeita sér. Einbeita sér. Nöyt. Nöyt. Syngja. Syngja.
Ken. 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 Ráðgáta. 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 Súrefni. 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 Sauðfé. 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 Álfur. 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 Samþykkja. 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 Fylla. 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 Skáp. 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 Upp. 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 Klefi. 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 Ken. Ken. Ráðgáta. Ráðgáta. Súrefni. Súrefni. Sauðfé. Sauðfé. Álfur. Álfur. Samþykkja. Samþykkja. Fylla. Fylla. Skáp. Skáp. Upp. Upp. Klefi. Klefi. Klukka. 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 Virðast. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Blóð. Blóð. Blóð.
Blóð. Sammála. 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 Skilaboð. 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 Húð. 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 Mengun. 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 Saga. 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 Hækka. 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 Klukka. Klukka. Virðast. Virðast. Skiptaum. Skiptaum. Blóð. Blóð. Sammála. Sammála. Skilaboð. Skilaboð. Húð. Húð. Mengun. Mengun. Saga. Saga. Hækka. Hækka. Vaskur. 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 Herferð. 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 Heimsækja. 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 Sendingu. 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 Möir. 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 Þorp. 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 Lengur. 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 Hjól. Hjól.
Kjól. Kjól. Klukkustund. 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 Kvorki. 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 Vaskur. Vaskur. Herferð. Herferð. Heimsækja. Heimsækja. Sendingu. Sendingu. Möyr. Möyr. Þorp. Þorp. Lengur. Lengur. Hjól. Hjól. Klukkustund. Klukkustund. Kvorki. Kvorki. Tákna. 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 Áhugamál. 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 Dauður. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ræða. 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 Prinskessa. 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 Ski. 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 Handrit. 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 Alvöru. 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 Nú. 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 Tákna. Tákna. Áhugamál. Áhugamál. Dauður.
Dauður. Koma á fót. Koma á fót. Ræða. Ræða. Prinskessa. Prinskessa. Ský. Ský. Handrit. Handrit. Alvöru. Alvöru. Nú. Nú. Temja. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Stuðningur. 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 Læsa. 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 Bók. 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 Engin. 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 Fólk. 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 Passa. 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 Nákvæmlega. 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 Þjást. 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 Temja. Temja. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Stuðningur. Stuðningur. Læsa. Læsa. Bók. Bók. Engin. Engin. Fólk. Fólk. Passa. Passa. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Þjást. Þjást.
Kvolpur. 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 Andaðu. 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 Eiginmaður. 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 Á. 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 Tilni. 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 Myrkur. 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 Rétt. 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 Hlutverki. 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 Myndavél. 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 Hirðir. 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 Kvolpur. Kvolpur. Andaðu. Andaðu. Eiginmaður. Eiginmaður. Á. Á. Tilni. Tilni. Myrkur. Myrkur. Rétt. Rétt. Hlutverki. Hlutverki. Myndavél. Myndavél. Hirðir. Hirðir. Hár. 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 Kostningar. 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 Hringur. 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 Framtíð. Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Opinber. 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 Borð. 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 Umhverfi. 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 Villtur. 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 Hrista. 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 Andvarpa. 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 Hár. Hár. Kostningar. Kostningar. Hringur. Hringur. Framtíð. Framtíð. Opinber. Opinber. Borð. Borð. Umhverfi. Umhverfi. Villtur. Villtur. Hrista. Hrista. Andvarpa. Andvarpa. Einstakt. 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 Fljóta. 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 Hetja. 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 Renna. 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 Klón. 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 Náttúrulegt. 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 Ævintýri. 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 Undra. Undra.
Undra. Undra. Fluga. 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 Útlínur. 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 Einstakt. Einstakt. Fljóta. Fljóta. Hetja. Hetja. Renna. Renna. Klón. Klón. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Ævintýri. Ævintýri. Undra. Undra. Fluga. Fluga. Útlínur. Útlínur. Kylfu. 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 Efst. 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 Ríða. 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 Vel. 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 Gestgjafi. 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 Þumalfingur. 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 Kynlíf. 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 Sprengja. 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 Trúverðug. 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 Heimurinn. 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 Kylfu. Kylfu. Efst. Efst. Ríða.
Ríða. Vel. Vel. Gestgjafi. Gestgjafi. Þumalfingur. Þumalfingur. Kynlíf. Kynlíf. Sprengja. Sprengja. Trúverðug. Trúverðug. Heimurinn. Heimurinn. Dýr. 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 Pilla. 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 Roller. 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 Þyrla. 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 Hrísgrjón. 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 Lítra. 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 Veikur. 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 Grím. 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 Samband. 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 Bónus. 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 Dýr. Dýr. Pilla. Pilla. Roller. Roller. Þyrla. Þyrla. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Lítra. Lítra. Veikur. Veikur. Grím. Grím. Samband. Samband. Bónus. Bónus.
Íbúa. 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 Vettvangur. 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 Samvinnu. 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 Deila. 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 Öskra. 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 Öðruvísi. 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 Tegund. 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 Hraður. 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 Misnotkun. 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 Minstur. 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 Íbúa. Íbúa. Vettvangur. Vettvangur. Samvinnu. Samvinnu. Deila. Deila. Öskra. Öskra. Öðruvísi. Öðruvísi. Tegund. Tegund. Hraður. Hraður. Misnotkun. Misnotkun. Minstur. Minstur. Vellinum. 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 Djúft. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Keppninni. Keppninni. Keppninni.
Keppninni. Skrýmsli. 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 Skarpur. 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 Neðanjörðarlest. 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 Guðrækni. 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 Fyrirvara. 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 Tá. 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 Vellinum. Vellinum. Djúft. Djúft. Vísa til. Vísa til. Keppninni. Keppninni. Skrýmsli. Skrýmsli. Skarpur. Skarpur. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Guðrækni. Guðrækni. Fyrirvara. Fyrirvara. Tá. Tá. Hveiti. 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 Aðlandi. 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 Aðskilja. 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 Skína. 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 Flugmaður. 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 Sorp. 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 Viðskiptavinur. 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 Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Úlfur. Búnaður. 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 Svar. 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 Hveiti. Hveiti. Aðlandi. Aðlandi. Aðskilja. Aðskilja. Skína. Skína. Flugmaður. Flugmaður. Sorp. Sorp. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Úlfur. Úlfur. Búnaður. Búnaður. Svar. Svar. Grass. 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 Baka. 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 Eftirfylgni. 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 Smella. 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 Könnu. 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 Ár. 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 Stimpill. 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 Mannfjöldi. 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 Takmörk. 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 Einkennandi. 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 Gras. Gras. Baka. Baka. Eftirfylgni.
Eftirfylgni. Smella. Smella. Kunn. Kunn. Ár. Ár. Stimpirl. Stimpirl. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Takmörk. Takmörk. Einkennandi. Einkennandi. Nema. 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 Tilraun. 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 Snara. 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 Svara. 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 Nauðsynlegt. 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 Bilun. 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 Ætt. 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 Bjarga. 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 Kvittun. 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 Dögun. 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 Nema. Nema. Tilraun. Tilraun. Snara. Snara. Svara. Svara. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Bilun. Bilun. Bjarga. Bjarga. Kvittun. Kvittun. Dögun. Dögun.
Umrita. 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 Hlusta. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Læknir. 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 Alveg. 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 Skýjakljúfur. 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 Vefja. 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 Skólastjóri. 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 Þekki. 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 Umrita. Umrita. Hlusta. Hlusta. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Læknir. Læknir. Alveg. Alveg. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Vefja. Vefja. Skólastjóri. Skólastjóri. Þekki. Þekki. Kanna. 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 Sönnun. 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 Ól. Ól. Ól.
Ól. Hált. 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 Drög. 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 Viðskipti. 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 Leiðtogi. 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 Von. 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 Fangelsi. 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 Kanna. Kanna. Um. Sönnun. Sönnun. Ól. Ól. Hált. Hált. Drög. Drög. Viðskipti. Viðskipti. Leiðtogi. Leiðtogi. Von. Von. Fangelsi. Fangelsi.